Кечкен күн девамында жәнкеверлер 48 кере украинар бейлерінің мевзімлеріне атеш ачқан еді. Эки арбиемыз яраланған Донецк юнелешінде вазиет ән керген еді. Анда Русия үджіретлі әскерлері 24 кере сүлх режиміні бозған еді. Авдеевка дживарларында адет үзре вазиет керген. Анда ешгәлджілер ясақы тілген калибрлі минаты жылардан үджім еткен еді. Каменка янында есе зенит тәртібатыны қолландылар. Луганск юнелешінде ақшам 120 мм минаты жы, граната аты жы ве хафиф селядан жәнкеверлер Троицкая, Крымская Золото янында ярлешкен украинар бейлерінің мевзімлеріне атеш ачты. Малиновая янында душман автоматик гранатады жыларыны қолланды. На півдні області вілає джинубенде дженкеверлер. Евілолганы кибі. Сульх режимына геде кундуз боза. Тунявын душман екі кере минаты жыларыны қолланды. Гнутова ве Широкина да. МД-водяное де танкну куланды. Лебединское де душман тарафындан снайпер чалышты. Умумен Мариуполь юнолешинде 17 атыш кайды тілгенады.